Hello kakabsat, iti manen ni Dalyasat na may manen manglinglingay kada kayo asang kapada babaen diretoy napipintas sa sunat at Ilocano kaya napipintas sa abuse. Thank you. Kagangay iti may sa lalaki agbiro sa bali abutahe pamaneknekan iti kinalalaki no adot naglabasan da babae aglalon adot kwartang kumpare kumpet da uray saan ka nataraki ken agalwat kalaken ni kumare taamangan no puten nata mabagbagi ikasya atan na sumardeng ka ipamay nga aywanan di pamilya na dinto marakrak iti masangwanan para maamyo adwa iti asawa jakmet suksukatan ay nayunak lae pagsasaudag iti mangyale-ale emuray nukasta aganat ka taamangan taasawam suktan na ka pero sa bali abutahe pamaneknekan iti kinalalaki no adot naglabasan da babae di kasya atan na sumardeng ka ipamay nga aywanan pamilya na dinto marakrak iti masangwanan para paamyo adwa iti asawa di kasya atan na sumardeng ka ipamay nga aywanan di pamilya mo apagbita sarsaritang inka ipagpakat babae inka agkamkaman asawam amasukan-sukan puldingin ni ading balasan damagin no adda pagay karyam no pay no adda asawam
kontrolem tapno di masikugan. Babaero, babaero kalata, babaim nakaad-aduda. Di ka lang ama konsensya, banagem si kanto di ibatida. Dinggem manung taraki, babae di kakad maasi. Ninanang mo panunudem ket babae, isardeng mo di ag babae. Babaero, babaero kalata, babaim nakaad-aduda. Di ka lang ama konsensya, banagem si kanto di ibatida. Babaero, babaero kalata, babaim nakaad-aduda. Di ka lang ama konsensya, banagem si kanto di ibatida. Banagem si kanto di ibatida. Inbaga iti problema, nupay adayo kakanyan. Inbilang ka ananang po, pagitaglina uray di tagapkapin ano. Ditaden nam pamateg mo narik na, tanutunggal agarubos tilulwat. Tumawag na kita nga advisan na, pagkalag-anan riknak lukas na at tumawag na. Adayo ka man na nang kusikat sa riket-ket ko, maitikled nakman ti mamin ado. Bangunin nakman babaen di pamalakad mo, nanang ko sikat itakling ko. Saan da ka man masangot pudno nga anak mo, nanang po siya kun mangkunkunno. Babae di pa nang kablaaw po, panangumusta kasanot kasasaan mo. Adayo ka man na nang kusikat sa riket-ket ko, maitikleb nakman ti mamin ado. Bangunin nakman babaen di pamalagad mo, nanang ko sikat itakling ko. Adayo ka man na nang kusikat sa riket-ket ko, maitikleb nakman
mamin ano. Bangunin nakman babaen di pamalagan mo. Nanang po sikat itaglin ko. Bangunin nakman babaen di pamalagan mo. Nanang po sikat itaglin ko. Nanang po sikat itaglin ko. Tiyag ko, tiyag may sa nang runa busungke tiilit kukin ka di man pay day tirik na kapag panagsen na ay na ngem magan anusa anyang ruti maaramida. Kadagiti parikot ko lamis ti agsapa agkarayam to'y bagig jagun marik na dagidin apara ayan yan anak sempit no dagipen di ayan dagiti parikot ko aglabas ti aldaw sipnget kunti lawag na dumaduma tindak marik na ngaminal ubiyag ko awal kan dito'y sidong ko awan pangi sa dagat kadagiti dagiti